Mi tabatin dos reunion awe, cuminsa trempan awe mainta, 8:30, cu e partido AVP, cu señor Mike Eman y señor Wendrick Cecilia. Y despues di dos reunion, tabata cu señora Evelyn Wever Croes y señor Ricky Hoek di MEP. Anto mañan nos ta sigui cu dos diferente otro partidonan cu tambe a haya asiento den parlamento. E conversacion ta bayendo bon, den sentido cu ta un conversacion habri, ta claro, un conversacion discreto, pero ta un conversacion habri, unda ta papia di puntonan di interes y di importancia pa e gobierno nobo y cu ta importante pa cada partido si nan por forma den un coalicion. Dus ta un conversacion positivo y productivo. Mañan nos ta sigui. E temanan cu nos ta conversa riba dje, tin nan vision, nan e partidonan tin nan vision, nan tin nan opinion, nan tin nan posicion riba e puntonan cu nos ta trece dilanti y nan tin nan mesun puntonan tambe cu nan ta trece dilanti. Esey mester warda pa mañan nos pasa den tur e conversacionnan, anto e ora nos lo raporta tur esey den e rapport cu nos ta manda pa gobernador. Nos a papia di diferente temanan, dus nos no a papia di ki formato e temanan ta tuma luga den dje, pero nos a papia di diferente topico cu ambos partido y nos lo haci mesun cos mañan tambe cu ambos partido, papia di diferente temanan di interes. Segun e deseo y e opdracht di gobernador, e prome deseo lo ta cu pa diabierna por tin un acuerdo entre partidonan cu lo kier forma y por forma, dus ta dispuesto y por y kier forma pa un coalicion. Pero ya, ta depende di conversacionnan, cu mañan nos tin mas conversacion, anto nos por mira con e proceso ta sigui.